Kudera lina lake kunali mzimayi wina yemwe ankamukondesesa mwana wake Eli yekhayo kuposa china chilichonse, amamuteteza kuvuto lina lililonse kuti lisamugwere, kumpangira kena kalikonse komwe iye angafune kuti akhale osangalala nthawi zonse. Akayiwala kope ku nyumba atapita ku sukulu, mayi amathamanga kukamupatsira. Akakana kuchotsa mbale zomwe mwini wakeyo amadyera, mayi yake amamuchosera moyo nkumapitirira. Akakumana ndi zikhomo changu mayi amayesesa kupeza solution. Sinimafuna mwana wanga avutike ine ndilipo, anateno mayi wapouza anthu za mwanayu. Ndipo Eli anakula osadziwa kanthu kena kalikonse kopweteka kamoyowu olo maloto ena aliwonse, chifukwa chilichonse amadalira mayi yake kuti amuchitira. Tsiku lina lililonse amakhala pa nyumba nkumalamula zokudya, osaganiza za komwe chakudya chikuchokera. Izi zinayamba kukwiyitsa mayi a mwanayu, ndipo samadziwa kuti mwanayu vuto lake ndi chani. Izitu zimachitika mwanayu no atakula. Nchifukwa chani amakana kukagwira maganyu kuti azindithandiza tizinthu tina ndi tina. Pachifukwa ichi mayiwa anapita kwa mchikulire yemwe anali ndi nzeru zambiri, ndipo atafika anati, mwana wanga nimampangira china chilichonse mmoyo mwake, koma m'malo moti azindithandiza ndi kundimvera chisoni, amakhala pa khomo nkumalamula zokudya basi. Ndakhala ndikuziperekera nsembe ndekha pa iye kuti azisangalala, koma ayi ndithu sakufuna kubweza pa chimenechi. Kodi ndingatani pamenepa kuti mwina mwanayu nkusintha? Mchikulire wa nzeru anatenga mbewu m'manja nati, mbewu izizi ukazimwaza padoti zizamera zokha ndi kukulanso mosangalala pa zokha, kamba kuti mphepo, mvula, dzuwa zidzaphunzitsa mbewuzi kulimbana ndi nyengo zonsezi. Koma mbewu zomwezi ukazigwira taiti m'manja nkumakhala nazo mbewuzi zizaola m'manja momwe, kamba kuti mukuzitetezera kwambiri mu nyengo ngati kuzizira mphepo, kutentha, mvula ndi zina. Izizi chimozimozi ndi mwana wanu mwamukuza mutamufumbata m'manjamu, simunamulole kukumana ndi mavuto a dziko lino kutinso azitha kupeza njira zolimbirana nawo. M'malo mwake munamuvindikira kuti asaone za mavuto aku dziko kuno. Mzimayi mawu awawa anazizimuka nawo nati, kodi ndiye kuti nzolakwika mzimayi kukonda mwana wake? Anafusa choncho mzimayiyu kumufusa mchikulire, ndipo mchikulire anamwetulira nati, kholo litha kukonda mwana wake, koma make sure chikondicho sichikufowoketsa anawo. Mwana asamatetezedwe kwambiri ku mavuto a moyo uno, akuyenera kuwaphunzira mavuto payekha, chifukwa pakuteno azaphunziranso mathanidwe ake a mavuto. Mzimayi anabwerera ku nyumba, ndipo anamuwuza mwana wake kuti kuchokera lero moyo wako onse uli m'manja mwako, uzizithandiza wekha, kuziteteza wekha ndi zina zambiri. Eli anapyera mtima mayi yake ndi kunena kuti, inu ndi omwe muli ndi udindo pa ine, mwayenera kundipangira kena kalikonse. Ndipo kuchokera apa mayi yake anasiya kumupangira kena kalikonse, kumuwuza kuti ngati sasesa nyumba ndiye kuti sipadyedwa. Kamba kanjala Eli anayamba kumapanga zinthu zina zambiri ndi kukhala mwana osinthika. Ndipo Eli atakulisisa anazindikira kuti ichichi chomupanikiza kuti azizipangira yekha kena kalikonse ndicho chinali chikondi chenicheni, ndipo mpaka anayamba ntchito yabwino ndi kuyamba kuthandiziranso mayi yake. Phunziro ili likutiphunzitsa kuti kukonda mwana sindiko kumutetezera mu zovuta za dziko lino. Mwana adzikhala ndi ufulu oona zonse zomwe dziko limapereka, acheze ndi anzake, amenyane ndi anzake, amveko njala, akhumudwe, azigwirire ntchito, alire, avutike ndi zina zambiri, chifukwa mwizizi adzaphunziranso njira zothanirana ndi mavuto amenewawa ndi kudzipangira yekha moyo wachisangalalo. Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe ndikubwera ndi maphunziro ambiri kutsogoloku. Osayiwala kupanga share phunziroli. Mwamanga nyumba ndi ndrama zanu zochuluka, oyimanga ayimanga bwino lomwe koma dengalo ngati chalichi. Mavuto awa amachitika kamba kaokhoma malata ongotoledwa paliponsewa. Ndakubwereserani makalipentala mbambande omwe amapezekera ku Lilongwe koma amapita kukayigwira ntchitoyi kudera lina lililonse ku Malawi kuno. Awawa Alex Moya Carpenter, awawa amakhoma manyumba komanso masilingi m'Malawi yonse kwina kulikonse mwa ukaswiri. Nyumbatu ndi chinthu chodula, choncho pakufunika kuwapatsa anthu oti akakhoma isamaoneke ngati nyumbayo yapindika mbali ina kamba kama kalipentala amachansi ati mbwewa. Alex Moya Carpenter, phone number yawo 092
2977 ndipo mitengo yawonso ndi yozizira. Ayimbireni kuti mumve zambiri.